Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali-euq lafkhoer nawq-eu baoq zmq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 19-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar nawmaf-anr arlawr hawr-eu boeqka laqma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu deuq-eu baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nyani aryaq bif-euq ma. Nawmaf-anr lavtanq lavnar lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aryaq hawr-eu baoq dawqtawvluf bifnaeq laf-euq mae. Nawr baoq khoer zmq-eu gharduq, ardzaeq-aer jan-eu nuijan zmq-eu maqloq-a. Nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer baoq zmq-eu gharduq, jan duidui-eu nuijan maqloq-a. Aerkhawf, nawr-aq, Kali lafkhoer nawq-eu arduq artiv-anr yajawr-eu taefmae. Yaqkov deuvma 4 deuvyaq 7-anr aertaq-euq, Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar-aq, Naef Saqdaq nawmaf jawr-eu garnae caevdov taef-a laer aertaq-euq mae. Tiqpov navnav, nawq-eu yawfjir lafkhoer yawqjawr navluf nar-eu gawr-eu jeq-anr taef-aer tanqpuq luf-eu dur, nawq-eu baoq zmq-awq. Naef Saqdaq-or, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae nawr ngaq-euq yawfjir-euq tsawrhaq-anr gar mrluf-eu khoer naqler-awq laer, ngar nawq-anr dawq bif ma laer aernaeq-awq. Naef yawqmawr navluf nawq-anr awv byav lar-awr nae caevdov taef-a. Tiqpov navnav-aq, tiqnymr nav-euq lafkhoer nuima paer-eu jeq ghawqmyani jav-awr, yawqghaq navluf nuinoeq shaq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer tiqghaq-iq maqsiq nya-a. Nawr daefpov daefpar-euq ghaq-aq, Naef Saqdaq hawr-eu nuima paer-eu saflar khoertav baoq ya zmq-eu mae. Ciqcurni ghae-eu gar pov-awr guiqlanq shar-awq. Nuima paer-eu saflar-or, ngaq-euq nymr-anr nae irdov-awq laer dawq bif-awq. Nawr cawqcawq-aer nyaenyae-aer gur-eu maqloq-a. Aerkhawf, nawq-eu baoq lafkhoer nae irdov-awq laer yangaeq-eu taefmae. Maqkuv deuvma 16 deuvyaq 17-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, naef-anr taedov taef-a laer aertaq-euq mae. Khoernar, Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 7-anr nae 8-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nar-awr gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-awq. Coiqdi nar-eu tsawrhaq-anr bi shawrlar-awq. Naef-anr taedov-awq laer aertaq-euq mae. Nawr naef Saqdaq-anr nae oe-euq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv nga laer siqnya nar-aq, aryamq taqsmr. Yeqsur Kali nae nawq-anr bifnaeq laf-euq baoq khoer zmq-awq. Yawjeq majeq nawr tiqgar paw ir-awr nae, zaq tiq ghaq teuvteuv-aer myavnuiv guirlaq ni ghae-eu gar yamawr ngae, naef yawjawf khoer-anr taedov-awr nae taqpar ghoflar laer dawq bif-awq. Khoernar-aq, zaq khoerghaq-euq gharduq byankuf-eu dawq ngaeqnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr naef yawjawf hawr-eu yawzanr-anr ghaqler-eu baoq dawqtawvluf bifnaeq taq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae aqyawfmaf-anr taedzae-awq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Nawr ngamaf-anr Kali-euq lafkhoer nae baoq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-awr, Yawshawr Saflar-euq baoq nae ngamaf-anr muir-eu ghaq-eu gar-anr deuvcaev dzae ma laer dawq bif-eu ma. Ngamaf-eu daefzir lafkhoer tanqpuq luf-eu gardzaq garkawv hawr-eu naef saqdaq-eu gar dawqtawvluf-eu khoertav baoq zmq ma. Ngamaf-eu yawfjir lafkhoer maqaer, ngamaf-eu jawrduq jawryar lafkhoer maqaer, Yeqsur Kali pawnae ngamaf ghaqler-euq mirnae guiqlanq huiqma. Teumirnae ngamaf yawqnan navluf nuima khaqduq ni baoq heu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali nawq-anr arlawr hawr-eu boeqka laqma-anr nawqtaeq nya-eu baoq nawq-anr ngaq-anr bifnaeq taq-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqdui-anr muir-eu ghaq-eu baoq-anr ghaqler nya-eu baoq bifnaeq taq-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali nae bifnaeq taq-euq ghaqler jir-euq baoq khoerjav-eu mae. Teumirnae iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer aqgeu dzerdzaq-anr bae yatanq puq luf-awr nae, garkawv nar-eu gawr-eu jeq aqgeu jeq-anr bae yatanq puq luf law-awr khawf, iqnan nawq-eu yawfjir lafkhoer maqaer, nawq-eu ghawrmawr lafkhoer maqaer, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr lafkhoer nae baoq zmq-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar nae oe-euq panmaeq-eu jeq, ghovshaw nya-eu jeq yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.